מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא, דף נ"ו, עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע פיר שורות דף נ"ה עמוד ב'. פרעגט די גמרא אז רבי יהודה האלט נישט פון ברירה, מנלן, פון וואנעט ווייסטו דאס? איז לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה און קלאר מאכן ווי מען האלט דא. די גמרא האט געברענגט שיטת רבי יהודה, ער האט גערעדט לגבי די פושקעס פון די פייגלעך אין בית המקדש. איז געווען צוויי פושקעס, איין פושקע פאר נדבות, א מענטש וואס וויל ברענגען א פייגל פאר נדבה, א עולה, האט א פושקע דארטן, ער ווארפט אריין דאס געלט דארטן, צום סוף פונעם טאג קומט דער כהן, ער ציילט אפ די געלט, און לפי דעם גייט ער מקריב זיין די קרבנות. ער האט אינזין, די קרבן וואס איך בין דא מקריב איז פאר דעם מענטש וואס האט אריינגעלייגט דא דעם געלט, ער האט אים קיינמאל נישט געזען, ער האט קיינמאל נישט גערעדט מיט אים, נאר דאס איז זיין כוונה פאר דעם מענטש וואס האט דא אריינגעלייגט די געלט, און מיט דעם האט יענער געברענגט א עולה. דאס איז איין פושקע. און דאס איז זיכער געווען. די שאלה איז געווען, איז דא דא נאך א פושקע פאר די מענטש וואס מוז ברענגען פייגלעך? ווער איז דאס? די זב, זבה, יולדת, איינער וואס קומט בטומאה אריין אין בית המקדש בשוגג, דארף ער ברענגען צוויי פייגלעך, א עולה מיט א חטאת. די שאלה איז געווען פאר די חייבים, די וואס מוזן ברענגען פייגלעך, איז אויך געווען א פושקע פאר זיי? אדער ניין פאר זיי איז נישט געווען קיין פושקע? וואס איז די שאלה? איז לכתחילה האט מען פארשטאנען רבי יהודה האלט נישט פון labels, כתיבה איז א פראבלעם ביי אים. דאס הייסט, איך האב מורא, זאגט רבי יהודה ס'וועט זיך אויסמישן. איי פארוואס האסטו מורא? האט די גמרא געמיינט צו זאגן יא, וועגן כתיבה, אפילו איך האב א label אז דאס איז נדבה, דאס איז חובה, האב איך נאכאלץ מורא ס'וועט זיך אויסמישן, די עבודות איז אנדערש, אלעס איז אנדערש, די וועג וואס מ'שפריצט די בלוט איז אנדערש, די אכילה איז אנדערש, די מליקה איז אנדערש, און אויב אזוי גיימיר נישט מאכן צוויי פושקעס, ווייל איך האב מורא די צוויי וועלן זיך אויסמישן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ס'קען נישט זיין אז שיטת רבי יהודה איז אז כתיבה העלפט נישט, כתיבה אוודאי העלפט יא, ווי מ'האט שוין געברענגט אז ס'איז געווען דרייצן פושקעס דארטן, און מ'האט געשריבן אויף דעם פונקטליך וואס ס'איז. אלא מאי די כתיבה נישט דאס איז די פראבלעם. נאך זאגט די גמרא ווייסטו וואס רבי יהודה איז מסביר, איך וועל דיר געבן, איך וועל דיר מסביר זיין וואס מיין סיבה איז. מיין סיבה איז, וואס געשעט, דורכן טאג לייגט יעדער אריין געלט דא. שפעטער בין איך געוואר געווארן אז איינער פון די חברה וואס האבן היינט אריינגעלייגט די געלט, ער איז געשטארבן. האב איך דא אינעווייניג א coin פון א חטאת, פון א מענטש וואס איז געשטארבן. יעצט מיר ווייסן, חטאת שמתו בעליה, דארף איך נעמען דעם געלט, איך דארף עס ארויסווארפן, ווארף עס ארויס צו ים המלח, כ'קען גארנישט טון דערמיט. יעצט די פראבלעם איז, גיי identify ען וועלכע געלט האט באלאנגט צו דעם טויטן מענטש. ווי העסטו דאס וויסן? אלעס זעט אויס פונקט די זעלבע, ס'איז פשוטע מטבעות, וויאזוי גייסטו וויסן וואס באלאנגט צו דעם מענטש וואס איז געשטארבן דא? אלא מאי דו ווייסט נישט, עסטו מוזן אלעס ארויסווארפן. זאגט רבי דו גיי נישט מאכן קיין פושקע דא, ווייל עס קומט אויס אז איך מוז אלעס ארויסווארפן, האסט דאך א מורא'דיגע פראבלעם. אויף דעם האט די גמרא געזאגט איין מינוט, אויב האלט איך פון ברירה, איז דא א וועג דאס מסדר צו זיין. וואס מיינט ברירה? ברירה מיינט צו זאגן אז די מינוט טו איך עפעס א געוויסע פעולה, און לפי די information וואס קומט שפעטער, איז יעצט הדבר נברר למפרע וואס איך האב דא געטון. דאס הייסט, לאמיר דא געבן די משל. פרעגט ער אים, מאך אזוי. ווען דו לייגסט אריין דעם געלט, מאך א תנאי. און די תנאי גייט אזוי. איך לייג אריין דא מיין געלט, אין די פושקע וואס מען גייט היינט ברענגען חטאת מיט עולות. יעצט איך ווייס צענדליגע מענטשן גייען דא אריינלייגן די געלט. אויב קיינער שטארבט נישט, מיין געלט איז מיין געלט, ווען די כהן וועט נעמען מיין געלט מקריב זיין דעם קרבן, האב איך געברענגט מיין קרבן, אלעס איז פיין און וואויל. וואס איז אבער טאמער איינער שטארבט, און מען וועט אויסוועלן מיין מטבע און דאס וועל איך אוועקווארפן צו ים המלח, איז בין איך יעצט מקנה מיין מטבע צו יענעם, דער מענטש וואס איז געשטארבן. אויך אויב איך זאל זיין דער מענטש וואס שטארבט, און איר וועט נעמען די מטבע, און גראדע די מטבע וועט נישט זיין מיין מטבע, עס וועט זיין יענעמ'ס מטבע, קומט דאך אויס אז מען האט גענוצט יענעמ'ס מטבע פאר מיך, איז יענער האט דאך געמאכט דעם זעלבן תנאי, so יענער מטבע ווערט מיינס, אבער יענער פעלט יעצט א מטבע. בין איך יעצט מקנה מיין מטבע פאר יענעם. דאס הייסט, די מינוט וואס איינער איז געשטארבן און מען האט ארויסגענומען יעצט א מטבע, האב איך יעצט נייע information און אלעס פאלט אריין אין פלאץ ווייל הוברר הדבר למפרע, בשעת ווען איך האב אריינגעלייגט די געלט האב איך עס נישט אריינגעלייגט פאר מיך נאר איך האב עס אריינגעלייגט פאר יענעם. איי יעצט ווייס איך נישט ווער יענער איז? יא דאס שטערט מיר נישט, דאס הייסט ברירה. איך קען ווארטן ביז מער information קומט שפעטער, די מינוט וואס שפעטער האב איך מער information איז אלעס okay און אלעס ווערט מסודר. און אויף דעם פרעגט די גמרא וואס שטערט דיך רבי יהודה צו גיין מאכן א פושקע? מאך א פושקע פאר חייבים, זאל מען אריין לייגן געלט דארטן, און מיט ברירה קען איך מסדר זיין די מצב אפילו איינער שטארבט. און אויף דעם האט די גמרא געזאגט ניין, רבי יהודה לית ליה ברירה האלט נישט פון ברירה. צו זאגן איך קען ווארטן אויף מער information וואס קומט שפעטער און לפי דעם בין איך יעצט מחליט אויף צוריקוועגס ווען איך האב געגעבן די געלט פאר וועם איך האב עס געגעבן, דאס ארבעט נישט. אין ברירה. נאר אויף דעם האט די גמרא געפרעגט מנלן, ווי ווייסטו אז שיטת רבי יהודה איז אז אין ברירה? ער זאגט אזוי, אילימא מהא דתנן, אפשר פון די ברייתא, הלוקח יין מבין הכותים. א מענטש קומט צו א כותי, ווייסט נאך נישט האט יא געגעבן תרומות מעשרות נישט געגעבן תרומות מעשרות, אבער ער האט דא פאר ס'איז געווען א תקנה מ'מעג נישט נעמען וויין פון זיי. קום איך און איך נעם דא וויין פון אים, א פאס פון הונדרעט לוג. יעצט איך דארף גיין נעמען תרומה, איך דארף גיין נעמען מעשר. איז די גמרא דא א גירסא ערב שבת עם חשיכה, אנדערע זענען עס נישט גורס ווייל עס פעלט נישט אויס בעצם. די ווארט איז, איך שטיי דא מיט א פאס פון הונדרעט לוג, און איך האב נישט קיין כלים אראפצונעמען תרומה, איך האב נישט קיין כלי צו נעמען מעשר, איך האב נישט קיין כלי צו נעמען מעשר שני. וואס טו איך יעצט? איז אויף דעם זאגט ער אזוי, עומד ואומר מאכט ער אזוי, שני לוגין שאני עתיד להפריש הרי הן תרומה. ער זאגט אזוי, צוויי לוגין וואס איך גיי באלד אראפנעמען, דאס וועט זיין תרומה. עשרה מעשר ראשון, צען לוגין פון דארטן, מעשר ראשון דאך א צענטל, דאס גייט זיין מעשר ראשון פאר'ן לוי, תשעה מעשר שני, נאך ניין, דאס וועט זיין מעשר שני, ומיכל. מעשר שני קענסטו אויסלייזן אויף געלט, סאו מאך דאס גלייך, עס איז פודה זיין אויף געלט איז די מעשר שני מיט דעם ביסטו אמאל מסודר. ושותה מיד קענסט עס יעצט גיין גלייך טרינקען דברי ר' מאיר אזוי זאגט ר' מאיר. זאגט ר' מאיר איך האב א מורא'דיגע פאטענט פאר דיך. דו האסט נישט קיין כלים? פיין נישט געפערליך. מאך אזוי. דו וועסט יעצט געבן תרומות און מעשרות, און דו וועסט זאגן צוויי לוגים אין דעם פאס איז תרומה, צוויי לוגים פון דעם פאס איז מעשר. איז לאמיר עס ארויסנעמען, וועלכע איז עס? ניין ניין איך קען דיך נישט ווייזן די מינוט פונקטליך ווי די תרומה ווי די מעשר איז. מיט די מעשר שני דאס געבן מיר זיך אן עצה. קענסט עס פודה זיין אויף געלט סאו לאמיר נישט רעדן פון מעשר שני. אבער די תרומה מיטן מעשר. תרומה זאגט ער איך האב דא אינעווייניג תרומה צוויי לוגין, איך האב דא אינעווייניג צען לוגין דאס איז מעשר. יעצט קענסט מיר פינפוינטן וואס איז די תרומה וואס איז די מעשר? ניין איך קען עס נישט דאס קען איך דיר נישט זאגן. נאר וואס? וואס יא די מינוט וואס איך וועל האבן כלים על איך עס ארויסנעמען, איז הוברר הדבר למפרע אז דאס איז אייביג געווען די תרומה דאס איז אייביג געווען די מעשר, און וואס איך האב געטרינקען איז געווען נארמאלע חולין. דאס הייסט, נאכדעם וואס איך האב ארויסגענומען, איז למפרע נתברר געווארן וואס איז די תרומה וואס איז די מעשר, ווייטער, דאס הייסט אינפארמעישן וואס קומט שפעטער איז מען מגלה אויף פריער וואס איז געווען די תרומה חלק, וואס איז געווען די מעשר חלק, און אויב אזוי קען איך עס טרינקען יעצט אויכעט. וועמענס עצה דאס? ר' מאיר. זאגט ר' מאיר ס'מאכט נישט אויס דו האסט נישט קיין כלים, מיט דעם תנאי עסט דיך אן עצה געבן, ווען דו האסט די כלים עסטו עס ארויסנעמען, און יעצט איז נתברר געווארן דער וואס ליגט דא אינעווייניג דאס איז די תרומה דאס איז די מעשר, און די רעשט איז קיינמאל נישט געווען קיין תרומה נישט קיין מעשר און עס איז אלץ געווען חולין דו האסט גוט געטרינקען. רבי יהודה ורבי יוסי ורבי שמעון אוסרים, זיי זאגן ניין דאס ארבעט נישט. האט די גמרא פארשטאנען פארוואס זאגן זיי עס ארבעט נישט? פארוואס האלטן זיי נישט פון דעם תנאי? לכאורה ווייל אלמא אין ברירה, זיי האבן נישט געהאלטן פון ברירה. זעהסטו דאך קלאר פון דא, אויב האלט איך נישט פון ברירה, אויב האלט איך נישט דעם געדאנק אז אינפארמעישאן וואס קומט שפעטער קען מען מתגלה זיין זאכן אויף פריער, פארשטיי איך זייער גוט, זאגט רבי יהודה גיי נישט טרינק פון דעם פאס, ווייל קען זיין וואס דו טרינקסט איז א גאנצע צייט, קען זיין תרומה קען זיין מעשר, אויב אזוי קענסטו עס נישט טרינקן. אויב זאג איך אז שפעטער קען איך זאגן אז אינפארמעישן וואס קומט שפעטער איז נתגלה אויף צוריק אז דאס איז קיינמאל נישט וואס איך טרינק יעצט איז קיינמאל נישט געווען תרומה קיינמאל נישט געווען מעשר, האסט א געוואלדיגע פאטענט, קענסטו יעצט גיין טרינקן קענסטו אלעס מאכן. אבער אויב האלט איך נישט פון ברירה, זאגט רבי יהודה, א גאנצע צייט ווען דו טרינקסט קען זיין דו טרינקסט יעצט די חלק פון תרומה קען זיין דו טרינקסט די חלק פון מעשר, און אויב אזוי מעגסטו נישט גיין טרינקן פון דעם פאס. און פאר דעם זאגט די גמרא זעסט דאך שיטת רבי יהודה וואס ער לאזט דיך נישט טרינקן איז לכאורה ווייל געהאלטן אין ברירה. איז פאר דעם זאג איך דיר דו האסט מיר געפרעגט דא א שאלה, פארוואס קען איך נישט האבן קיין פושקע פאר די געלט וואס גייט פאר די פייגעלעך וואס זענען חובה, איי איינער וועט שטארבן, יא אבער איך קען מיך אן עצה געבן מיט ברירה, יא אבער רבי יהודה האלט נישט פון ברירה, אזוי ווי דו זעסט דא ער לאזט נישט טרינקען ווייל ער האלט נישט פון ברירה. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין ממאי דילמא שאני התם כדקתני טעמא. קען זיין דארטן די סיבה האט גארנישט צו טון מיט ברירה, די סיבה איז נישט ברירה, א צווייטע זאך אינגאנצן. נאר וואס איז די סיבה? אמרו ליה לר' מאיר אזוי ווי זיי האבן געזאגט צו ר' מאיר, אי אתה מודה שמא יבקע הנוד ונמצא שותה טבלים למפרע? רבי יהודה מיט זיינע חברים טענה'ן צו ר' מאיר, להנוחי מיר האלטן יא פון ברירה. ווי אזוי אבער למעשה איז דאס אן עצה? ווען האב איך דא תרומה? ווען האב איך דא מעשר? איז דאך ערשט ווען איך האב עס אריינגעלייגט אין כלים. ווילאנג איך האב עס נישט אריינגעלייגט אין כלים, שווימט דא א גאנצע צייט אינעווייניג און איך בין נאכנישט נתברר געווארן וואס איז די תרומה וואס איז די מעשר. סאו ווען ווערט תרומות און מעשרות? דאס געשעט ערשט ווען איך לייג עס אריין אין א פרישע כלי, יעצט ווייס איך דאס איז תרומה דאס איז מעשר. וואס געשעט אבער אויב איך קום קיינמאל נישט צו צו אזא סארט מצב צו געבן תרומות און מעשרות, ווייל די פאס האט זיך צובראכן, עפעס האט אריינגעהאקט דערפון, האט זיך אריינגעהאקט אין דעם פאס, די גאנצע פאס איז צעגאנגען, אלעס האט זיך אויסגעגאסן, איך קען נישט געבן קיין תרומה, איך קען נישט געבן קיין מעשרות. קומט דאך אויס די נייע אינפארמעישן צו נתגלה ווערן וואס איז תרומה וואס איז מעשר האב איך קיינמאל נישט געהאט. און אויב אזוי קומט דאך אויס ווען איך האב געטרינקן, האב איך געטרינקן אפשר א חלק פונעם תרומה א חלק פונעם מעשר. קומט אויס אז דו האסט דא געטרינקען טבלים למפרע, מען האט קיינעם נישט געגעבן קיין תרומה, מען האט קיינעם נישט געגעבן קיין מעשר. און פאר דעם זאגן זיי צו ר' מאיר, ר' מאיר ניחא אפילו מען האלט יא פון ברירה, און לאמיר זאגן דער פאטענט וואלט געארבעט, אבער וואס טוסטו טאמער די גאנצע פאס גיסט זיך אויס? למפרע איז נתברר געווארן אז דער מענטש האט קיינעם נישט געגעבן קיין תרומה קיינעם נישט קיין מעשר, און אויב אזוי האט ער געטרינקען טבלים. וויאזוי קענסטו אים לאזן טרינקען? און פאר דעם זאגט די גמרא, שיטת רבי יהודה וואס לאזט דא נישט טרינקען פון דעם פאס, איז נישט צו יא ברירה נישט ברירה, לאז אפ, לאמיר זאגן ער האלט יא פון ברירה. ער האט א פרישע פראבלעם וואס געשעט אויב די גאנצע פאס צוברעכט זיך. און פאר דעם גיין ברענגען דא א ראיה אז רבי יהודה האלט נישט פון ברירה, דאס קענסט נישט ברענגען קיין ראיה. איי וועסטו פרעגן איין מינוט ר' מאיר, וואס טוסטו מיט די טענה, ס'איז דאך א גערעכטע טענה, וואס געשעט אויב די גאנצע פאס צוברעכט זיך, דען האסטו א גרויסע פראבלעם. ואמר להם, זאגט ר' מאיר לכשיבקע, איך האב נישט מורא ס'וועט זיך צוברעכן, ס'דא עצות פאר דעם, געב עס פאר א שומר, דער מענטש וועט שוין אכטונג געבן, דאס הייסט מורא האבן אז עס זאל זיך צוברעכן פאר דעם נישט לאזן טרינקען, זאגט ער ניין, איך האלט פון ברירה זאגט ר' מאיר, מען קען מאכן דא דעם שפיל, און הוברר הדבר למפרע וואס איז געווען די תרומה וואס איז געווען די מעשר, דאס איז אלעס okay פיין לאז אים טרינקען, איי אפשר וועט זיך צוברעכן די פאס? לכשיבקע, זאל זיך צוברעכן we'll worry about it דעמאלטס ווען ס'קומט דערצו, דאס הייסט איך האב נישט מורא פון דעם, ער וועט נעמען א שומר, דער מענטש האט שוין גוט אכטונג געגעבן, ער ווייסט ער דארף דאך געבן תרומות און מעשרות, ער האט גוט אכטונג געגעבן פון דעם האב איך נישט מורא. און פאר דעם אבער בלייבט די גמרא ווייטער. דו האסט מיר געזוכט צו זאגן אז שיטת רבי יהודה, פארוואס ער לאזט נישט מאכן קיין box, פארוואס ער לאזט נישט מאכן קיין פושקע, פאר די מענטש וואס מוז ברענגען די פייגלעך, די חיובים, האסטו געוואלט זאגן ווייל ער האלט נישט פון ברירה? ווייז מיך אז רבי יהודה האלט מיר אז ער האלט נישט פון ברירה. דאס גייט די גמרא ווייטער יעצט גיין און צו זען, אה, איך וועל דיר יא ברענגען א ראיה אז רבי יהודה האלט טאקע נישט פון ברירה.